Inja yam. Ulangini. Apho ndiyazazi ziwokho manje, ndiyazazi ziwokho manje. Mafowethu, mafowethu. Zipla khona. Ah, mehlo amagama abadala njayazi. Matenes sabonana mntana. He, Mafela. Mntana ekhaya. Ah, Shaka njani? Ngigcwele ngawe. Shaka njani, mntana ekhaya? Zipla khona mfowethu. Akucela nini mfowethu? Ah, mfowethu. Ah, mfowethu. Ah, Mafela. Mamela, mamela njayami. Ayizwa Eh, Mafela. Oh, la njayami. Eh, azakibo, azakibo, azakibo. Mafela, indaba ezishisa ukuthi njayami. Bathi kwenzakalani? Hamba, hamba. Biza mfethu babambe efonini. Zakhile mfethu. Yawe lentwana nangu. Eh, uthi ngibalekele emakhaya mfethu ezilalini mfethu. Hey, balekele. Ngani? Ngabe la wani Ngabe la naphi? Wena. Eh, dlalisa nje. Ngithombe. Zonke izinto ziyaduma. Sibambe efonini, basihlale basirashile ngakhona. Same time no time. Kuzawunyiwa lana Jayama la Jayama. Gadla! Hayi. Ah, boy. Bas. Let's go. Ngani ayikwazi. Yo man. Eh? Ile ntama yakhe abamatshe. Same time. Yayazi asidlali mfowethu. Hayi plan apha ku. Ndinani iplani photography unayo iplani. Sithi iplani mfethu. Yeah. Sithi iplani mfethu. Usithashele uye mfethu. Ho ho. Kule phezu kwayo kaloku. Same time. Kangoku. Relaxa. Relaxa mabelasi. Saphi? Bambe ecengweni. Same time no time. Bathele mfowethu. Okay. Eh, qhele dala kala. Banana lo bhuti. Hi? Bhuti. Bhuti ngeke. Hayi. Hayi mntaka mama bethunana Thixo wam into ezayithini lena. Oh bhuti yini bhuti. Yo yini mntaka mama Nkosi yam oh yini undishiya uhlobo Thixo wam. Oh Yehova yini umphefumlo womntana sekhaya. Oh Thixo wam into ezayithini lena Nkosi nofefe. Oh Thixo wam yini Yehova uvuma ngempilo yakhe. Oh Thixo wam into ezayithini lena. Yho Thixo wam endifonele lo tata. Oh Thixo wam yini Thixo wam uvuma ngomntaka mamam. Oh Nkosi nofefe yini uvuma ngam Thixo ukuthi ndizibone nje kwezinhlungu Yehova. Oh Thixo wam yini undenza le nto undenza yona meziyolungileyo. Oh Thixo wam yintoni Thixo mvuma yintoni Thixo mvuma ngomntana sekhaya. Oh oh Thixo wam. Bana kubani? Hello. Madlamini. Oh tata tata ndiyacela tata khawuzovela tata uquququ khawuzovela tata yini ndiyacela. Madlamini yehla mana ndikuva kaloku mani. Ubhuti ushiyile ndiyacela tata khawuvele tata khawukhawuleza uvele ubaleke usapha kuye endlini ndiyacela tata. Madlamini sungxama andikuva kakuhle mani ndizokhawuleza ndifike ngoku apho. Okay. Nyhani. Hayi. Udlala kamnandi kangaka. Eh, kumfomfom kanjani? Ah, gqibela nini ulala kamnandi Besendisithi hlobo, mama? kwamna ke tata andisazi kwanto. Oh, madoda. Hayi. Umzimba uthe sawa kwebhisti ne. Nyhani? Eh? Hayi. Umfomfom kwamnandi amandla nawo. Eh? Uyadansa wanabi Hayi kangaka. tata. Hey. Hayi sana. Hayi uyandiphithizelisa umnyusi wam undidlisa. Eh? Hayi tata. Hayi mama zimfudumele mani uthe kum kum kamnandi njani. Yho. Ingathi ngangasuki mani mama. Hayi singajika. Sayithi Singajika. Tata ndingakuphazamisanga. wabe jonga nje bese. Ithini impakalantsika ubani ubhodle yakhe lona? Heyi. Awukayiva? Ntoni mama? Hayi yose kuthiwe ndineendaba ke xa ndizawungqina le nto yam yoba nolwimi le nto xa ungayazi. Khawubuye kancinci uthi Yho. ubhodle kutheni? Hayi kaloku. Ntombazana thetha mani. Uyikhabile ibhekile. Hayi bafundini. Ayisebuhlungu tata. Eh? Ayisebuhlungu ayisebuhlungu. Hayi bo. Kuthiwa kwenzeka ntoni xa kubaliswa? Yho. Hayi ke wethu khawuyeke wethu leyo. Uthe Kaloku awunoza nebala apha kum ugqiba ungagqibezeli uthetha thetha. Hayi utheni wangathi uthetha kakubi Oh, ngoku? xo hayi mamazana. Yho. Oh, siponono sakhe. Sundothusa Oh. kaloku uyaqonda umntu xa Hayi, ungabaze hayi, kufika hayi, elalini Eh? ungekamazi ncam. Yho. Hayi man sibona Yho, wani. ndothusile ke tata. Le nto usayithethayo Yho. mama, ndingaqhawulanga nje kancinci nje nani. Hayi ungaphinde Ikhona umsindise xa uthetha nam, okay. kaloku mama. Hayi ndixolele kaloku sana. Okay. Xolela bhetele ebusuku. Eh ke mama, ah mama, kamshayeli turn around mama, mama. Ih. Madoda. Hey. Jonga mamelani. Kuthiwa bhodle yakhe umatsha amathambo. Mamela. Ewe. Matsha amathambo bhodle yakhe. Ne? Nina ke ngoku nizomamela pha kum. Zanixelele uba manizinto nize nini kweli cala. Sikhawulele kwamsakile. -1 for Mamela. Ya. Ya mawutam. Ya mawutam. Ndisahleleni. Fonele baba. So mawutam. Motsha mawutam. Ya. Sabona la bantu bakho. Sibana wari, sibana wari mama, sibana wari. Hayi, ungajikisa. Nkosi. Safika kwaFaro. Yho. Andiyikholelwa ke lena ke mfazi. Hayi tata ndityhafa amadolo Kangeni andifuni noxoka. nangoku tu. Andiyazi uba ndizayithini le imeko. Yho hayi tata hayi hayi hayi. Oh, ixhego lam. Kuningi mani mntase kuningi kuningi kuningi. Heyi hayi tata ndiyazi ndizayithini le. Tshi. Ushungu ubhuti kuphela kwakhe. Yhu hayi tata ndisezintlungwini tata andifuni uxoka ndisezintlungwini andiyazi le imeko. Ah, mfazi. Andiyazi ndizawudlula njani tata andiyazi ndizawudlula njani. Yhu hayi. Suxhala wena mfazi. Hayi ndityhafa amadolo tata andifuni uxoka. Yhu hayi hayi. Hayi mfazi. Ndiphelile. Ezi nje manje Ndidinwe ingqondo konke nje tata. Ngamaxa ndiyasindwa. Oh, Oh my tata hayi ndiyazi andiyazi. Yho, Ndibuhlungu ndibuhlungu. Oh my mfazi wam. Yhu hayi ndibuhlungu ndibuhlungu. Kunzima langa Abantu bamefonini mfethu nxa basebemkhuphile bana ndifunele ngaphandle mfethu. Babhiza mafika njani. Athi ayikwetha. Ah, bathi speak of the devil. Oh, let's check. Ah, speak of the devil mfowethu. Ah, shapo papizo. Ah, papizo. Bizo. So. Nakajani. Huh? Imathini? Oh, Papizo Ah, umsebenzi wethu uzawuba lula, mos. Umsebenzi ulula, Umsebenzi Rhotbani. ulula, mos. Umsebenzi ulula, Rhotbani. Ye? Usakile? Hey, le ntwana lena isimoshela imini man, le ntwana lena man. Okay. Okay, Brazil. Okay. Asiphezu kwawo, siphezu Sure, line. man. Siphezu line. Sure, Papizo. Shota. Sure, Rhotbani. Danko lapho. Ah, msebenzi ulula lo. Sakhile mfethu. Mama ndishobanise laa nto. Ndenze washing. Sandenze washing laa nto. Fuck. Xelayo njalo isethathini. Awuyiva xa ikhala ethathini. Kaloku sana le ndahlala kuyo. Ithini ngaloo nto ingayithathanga ntoni? Kaloku Uthathe phiko xa ngenambani. ndizibabhe. Thenga ibhabhenki. Yenzayo wena yinto ngoku. Kaloku Imikhala nawe. Hayi. Khala ndithini? Olokwala khona ibibona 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 olokwala. Ndongo, alokwala mna, alokwala. Hey wena khame wena ndahlasa wena mathep manje. Khebereshe. Foni into takufile wena Ncama, ncama, xelela. Mahambe foni ngithep manje. Wena khame khama apha wena. Ndikuleqa. Yho, Uyaphila kodwa namhlanje sisi. Uyaphila phila mnumzane wena. Hayi mntana masibi kwahlaba. Ndothuswa nje yile nto ndiyibona kwabafana. Kwenzeka ntoni? Hayi mama wethu, kufike ubhuti wakhe mama. Ubhuti kabani ngoku wakhe ubani? Ubhuti womntu wam mama, sibe thina besincokola ngezethu mama. Hayi thi uyadlala ngoba uyoke umntu wakho. Lona mama bengincokola naye kwafika ubhuti wakhe mama, wafika wenze Lo mfana lo ulikrwala. Ewe mama. Yima bebenola ntoni kuqala? Andibazi kaloku. Hayi ntombi sundonqena, sundonqena. Mna ndiyikhabhathi ihloko itsixiwe. Soze uyive emntwini into oyixelele mna. Thetha ntombi, thetha. Hayi mama, ndibazi kaloku mhlawumbi mama balole ezakokwabo, mna ndibazi balola ntoni. Mntanam uthanda sike wakhileka apha ebusweni. Hayi mama Xa kho. usithi ngumfana wakho lo. Utheni Hayi, mama. kuqinile nje? Hayi mama kho. Hayi tata uzawuteketisa. Hayi mama, hayi mama. Thetha mntanam. Mama wenza ntoni? Andizumxelela unyoko wethu. Thetha nam ntombi. Mama kho Lo. nje na. Hayi ke ngoku. Elikrwala ufuna uxaba ngoku kuzo. Ye mntana ndithi thetha. Intoni mama? Jonga kaloku mna ndingusisi owaziwayo okwaziyo ukucebisa abantwana. Thetha wena, asoze tu mamakho ndimxelele tu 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 soze. Akho mama kho. Unyanisile? He. Hayi mama, ndiyakushiya mama, ndiyahamba mama. He. Hayi ke uqhube ndidino kade kudala ndikuleqa. Okay. Yeah. Yes. Yo. Isiphuthini mawulo nyani. Six unjani? Unjani mntana namhlanje? Otherwise. Njani? Ndiyacenga mani. Yeah. Unjani mntanakho kodwa? Khayeke mangozama uyakwazi ngikhapha. Ngikhapha namhlanje. Hayi mntanam akho nto irongo ma ungandikhapha. Uyaphi? Ithini le Ngikhapha mkhayeke time. Uyaphi right? Hayi ma ndifuna ukwazi uthini into utata wakho mntanam. Yinto ngoku. Lona. Hayi ma sisibhamba kaloku. Ngiyabona xa Eh, uright namhlanje. Jonga, sigqibelene besibhizi sixabana ngotywala. Kwenzeka kangaka. Sibongiseni. Sobabini singamathi nolwimi. Yima mntanam utya nto ezityiwayo. Eziphi zinezityiwayo? Ntya wena Ebethu mna ndaze ndavelela. Abantwana zintoni ezibazityayo? Eziphi zinezityiwayo? Zinenze ningaboni bantu, awuboni nonyoko. Khayeke, yintoni? Sibongisani ngunyoko, yintoni into enza yona? Khayeke, ngikwenza Ebethu nana Thixo wam. Ndakwandibiza nonkonkweni. Bapha abantu ababona abantu ngento ngento. Hayi mani Sibongiseni. Abantu bazothina abantu. Sibongiseni kwenzeka ntoni ngawe? Ngezintoni? Ndakukupwityiza mntanam. Jonga, uthuma ngosuye ehlathini sekungathi utheni na nje. Hayi kaloku ntongo. Ndiyakuzama uzame ekhaya. Mntana ndide ndibuza utata wakho kwenzeka ntoni ngawe? Ayeka ngothanda sithetha ngathi soyi-two apha buzethu. Yho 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 Sisobabili imihlola yam apha. bo. Hayi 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 namhlanje ndikwenye into nje. Kunoba thina abantu singcola. Yesibongiseni. Ye mntanam jonga. Singcola. Ukuya Eh, kwakho mntanakho, entabeni mntanakho. ayithethi kuthi loo nto uzibona uyindoda. Ingenaphi intaba sithetha ngathi apha. Bethunana bhodle bangazalwa bebadala kunam ibe ngunyanakhe ozondigezela. Sundigezela mntana ndini mani hayi bo. Mntana othena lana. Hayi Thixo wam. Le mntana ndini utheni? Kwenzeka ntoni ngawe? Hayi Sibongiseni, Sibongiseni nive kuthiwa irayithi le nto yobana nibadlalele nomama abadala kuthi. Uboniswa ntoni ngeli bhomo ubuye kulo lo mntana ndini? Tyhini Thixo wam.